A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, duqv njaaux Ging-Sou yaac porv mengh Ging-Sou yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, ndau wuov muoz-doic, ong-gux, gorx-youz, dorc nziex duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Hakv^gai da'1 zaang da'9 mingh taux 15 yiemc. Hakv^gai da'1 zaang da'9 mingh taux 15 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Ih zanc yie mbuo aengx oix jiez gorn hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou Hakv^gai. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac bangc Singx Lingh porv mengh naaiv douc Ging-Sou. Tov meih benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc, bun yie ganh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh naaiv douc Ging-Sou, weic bun mienh muoz-doic dongh muangx haiz duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh longc naaiv deix Ging-Sou weic tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih hiaangx, haih jorm hnyouv, haih nitv fatv Tin-Hungh, bun Ging-Sou nyei waac duqv zuangx njiec yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv liuz, ziangh biouv gitv, benx yietc liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hakv^gai da'1 zaang da'9 yiemc jiez gorn Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo hnamv daaih meih mbuo duqv siou camv mv baac duqv zoqc. Meih mbuo siou ga'naaiv taux biauv. Yie yaac zoux waaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie nyei biauv corc benx biauv-mbaang. Meih mbuo gamh mienh kungx goux gamh mienh ganh nyei biauv hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Ziouv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv nyei waac. Hakv^gai longc Nernh Jiex nyei Ziouv, maaih qaqv maaih hatc maaz nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Maiv daan I^saa^laa^en hnangv, mv baac bun taux mbuo. Meih mbuo gamh mienh kungx goux gamh mienh ganh nyei biauv hnangv. Naaiv za'gengh zien yiem mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Naaiv bun cing ninh mbuo kungx ei ganh nyei hnyouv ceix ninh mbuo nyei biauv, oix zoux wuov oix zoux naaiv, maaih ziex nyungc zornc zinh zornc nyaanh weic ganh nyei biauv hnangv. Baeqc fingx maiv mengh baeqc weic haaix diuc cingx daaih maaih kuonx hnyouv nyei sic. Mv baac ninh mbuo funx ganh se hnangv ganh doz-leiz jienv nyei mienh maiv oix gox Tin-Hungh, ziouc guaix ganh diuh. Hnangv ninh mbuo gorngv, Naaiv hnyangx maiv benx, laaix lungh haanz. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yie oix bun meih hiuv, yie zoux bun lungh haanz, hoic meih zoux haaix nyungc yaac maiv longx. Meih oix zuqc mbuox meih weic haaix diuc yie hnangv naaic zoux. Weic zuqc yie nyei biauv corc mbaang waaic, meih mbuo gamh mienh kungx goux gamh mienh nyei biauv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu gorngv taux Hakv^gai Sou nyei domh leiz camv nzunc nyei, weic zuqc haih donv duqv norm-norm lungh ndiev nyei mienh. Ninh gorngv, Gauh longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Matv^taai Sou 6 zaang 33 yiemc. Naaiv se dongh Ziouv Yesu gorngv njaaux sai-gorx mbuo nyei ziangh hoc, yaac longc taux hnangv gai nyei eix leiz. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, ziex nyungc oix ganh longx jienv mingh. Naaiv za'gengh benx kuv waac, yaac za'gengh benx zien haic nyei waac, benx liengv haic nyei waac. Yie nzauh heix mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Maaih mbu'ziex dauh bieqc hnyouv? Maaih mbu'ziex dauh ei jienv naaiv zoux nyei fai? Bun Tin-Hungh benx da'yietv. Se gorngv mbuo maiv gunv zoux haaix nyungc, funx zorqv Tin-Hungh daaih benx da'yietv, mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv za'gengh longx jienv mingh. Weic zuqc Ziouv ganh laengz, Ziouv laengz nyei waac. Weic naaiv Ziouv oix ziepc zuoqv ei ninh laengz nyei waac zoux. Hakv^gai Sou 1 zaang 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv lungh maiv bun mbiungc-suiv njiec, ndau yaac maiv cuotv gaeng-zuangx. Lungh maiv bun mbiungc-suiv njiec, ndau maiv cuotv gaeng-zuangx. Se gorngv hnangv naaic, meih hnangv haaix nor zuangx ga'naaiv? Meih hnangv haaix nor haih maaih hnyouv siou? Zuangx ga'maeqc yaac maiv duqv, zuangx mbiauh yaac maiv duqv, zuangx sung, zuangx ndiangx, zuangx ziex nyungc yaac maiv duqv siou. Weic haaix diuc? Maiv maaih mbiungc-suiv, maiv cuotv gaeng-zuangx, baeqc baeqc ndortv qaqv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc fuqv se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maaih gaeng-zuangx maaih siou se yiem Tin-Hungh daaih. Da'faanh maiv maaih mbiungc ziouc maiv haih maaih gaeng-zuangx, zeiz nyei fai? Biauv-witv caux biauv-mbaa-lix yaac maiv haih hlo. A'ngunc hmei yaac maiv cuotv biouv. Tin-Hungh gorngv, Yie maiv bun mbiungc-suiv njiec, maiv bun mbiungc-meih. Se gorngv Tin-Hungh hnangv naaic gorngv mbuox meih ni, meih hnamv daaih meih haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Tin-Hungh maiv ceix fuqv meih nyei maengc, Tin-Hungh maiv ceix fuqv mbuo nyei maengc nor, mbuo baeqc baeqc njiec qaqv zoux yiem naaiv baamh gen, mbuo maiv duqv haaix nyungc siou. Mienh muoz-doic, maiv dungx la'kuqv oc. Maiv dungx hnamv gorngv ganh nyei banh zeic, ganh nyei qaqv, ganh nyei cong-mengh, ganh zornc daaih nyei zinh nyaanh fai ganh nyei qaqv siou liouh ganh nyei za'eix bun mbuo zoux gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mbuo horpc zuqc gorngv, Laengz zingh Ziouv, ih hnoi Tin-Hungh bun mbiungc-suiv njiec. Laengz zingh Tin-Hungh, yie nyei gaeng-zuangx duqv cuotv maaih siou se weic Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh hnangv naaiv. Mbuo horpc zuqc ceng Ziouv, dor-ziec Tin-Hungh, dongh yie maaih siou, dongh yie maaih nyanc maaih hopv, fai yie maaih nyei, naaiv se Ziouv nyei fuqv. Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv bun taux yie. Naaiv mbuo horpc zuqc hnangv naaic ceng Ziouv. Ih zanc mbuo nyei mienh, mbuo hnamv taux naaiv nyungc maengc, weic zuqc mbuo se mungv zaangc mienh mi'aqv. Maaih ziex nyungc mbienc haic. Mbuo guaix mienh, guaix ga'naaiv lo haaix. Yie hnamv daaih m'nziex Tin-Hungh njiec qaqv kuinx mbuo, meih mbuo Meiv Guoqv mienh, gorngv, Meih hnamv jiex nyei fai? Yie ganh maaih buonc yiem meih kuonx hnyouv nyei sic. Meih hnamv jiex nyei fai? Yie longc qaqv laanh jienv meih, maiv bun hnamv taux baamh gen ga'naaiv, liuz longc hnyouv lorz yie. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv jiex nyei fai? Tin-Hungh oix meih longc hnyouv lorz Ziouv, bun mbuo muangx, bun mbuo mangc laaix naaiv deix la'nyauv nyei sic. Tin-Hungh laengz zipv I^saa^laa^en Mienh daanh fai ngopv nyei waac. Hakv^gai 1 zaang 11 yiemc, Ging-Sou gorngv, Yie heuc deic-bung-haanz bun ndau nqaai, liemh ndeic liemh mbong, mbiauh ndeic, a'ngunc huingx, ga'lanv huingx caux ndau cuotv nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, liemh mienh liemh saeng-kuv, aengx caux meih mbuo nyei buoz zoux nyei yietc zungv gong. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv, Yie ganh ngaengc jienv maiv ceix haaix nyungc bun meih mbuo. Yie ganh laanh jienv. Yiem mbuo nyei ziangh hoc mbuo haih guaix janx-baengh, horpc zuqc zoux gong gauh longx naaiv, guaix saeng-ziouv, guaix doz-leiz fai domh hungh jaa nyei guanh. Nziex ninh mbuo za'gengh haaix nor dorngc, mv baac meih guaix jiex ganh nyei fai? Maiv gunv mbuo guaix mienh fai zoux daaih fai lungh ndiev ga'naaiv, meih zuqc jangx jienv Tin-Hungh ganh bun maanc nyungc cuotv daaih. Meih oix guaix ninh nyei fai? gunv guaix. Ninh mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gunv jienv nyei, yaac gorngv ninh mbuo weic haaix diuc zoux maiv guen maiv sic nyei, hec duqv zorc kuonx hnyouv nyei sic nyei, mv baac yaac aqc nyei. Mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo longc siang-za'eix, siang-cie, fai maaih ganh dauh mienh ziouc haih mbenc sung la'nyauv nyei sic aqv. Weic haaix diuc mbuo mangc maiv buatc zien se laaix haaix diuc mbuo cingx daaih kuonx hnyouv? Haaix dauh zoux bun la'nyauv yaac oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Mienh muoz-doic aac, mbuo horpc zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Baamh mienh, lungh ndiev mienh horpc zuqc huin hmien daaih lorz Tin-Hungh. Baeqc fingx haiz liuz, donv nyei waac ziouc hnangv haaix nor? Hakv^gai gorngv cing Tin-Hungh donv liuz I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziouc hnangv haaix nor zoux? Yiem 12 yiemc, ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv, baeqc fingx muangx Ziouv nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc jiu-baang fai baeqc fingx jiez gorn muangx Tin-Hungh nyei waac. I^saa^laa^en Mienh jiez gorn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Hakv^gai 1 zaang 12 yiemc, Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic, Se^an^ti^en nyei dorn Ze^lupv^mbaa^mben caux Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn, Yo^su^waa domh sai mienh caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei baeqc fingx muangx Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei qiex caux douc waac mienh, Hakv^gai, nyei waac, weic zuqc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, paaiv ninh daaih. Zuangx baeqc fingx yaac taaih Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh muangx Ziouv Hakv^gai douc nyei waac. Se^lupv^mbaa^mben benx saeng-ziouv. Yo^su^waa benx domh sai mienh, caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei baeqc fingx. Naaiv se zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon liuz aengx nzuonx daaih taux I^saa^laa^en Deic-Bung nyei mienh. Mbuo buatc ninh mbuo zoux i diuc, zeiz nyei fai? Da'yietv diuc se ninh mbuo muangx Tin-Hungh. Naaiv longc jienv haic. Ging-Sou kuinx taux Hakv^gai longc Tin-Hungh nyei waac kuinx I^saa^laa^en, ninh mbuo jiez gorn muangx Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih ni? Meih muangx Tin-Hungh kuinx meih nyei waac fai? Weic naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo zoux i nyungc. Da'yietv, ninh mbuo muangx Tin-Hungh. Saa^mu^en douc waac mienh caux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei hungh gorngv, mienh muangx waac se gauh longx fongc horc buov ziec. Mienh ei jienv zoux se gauh longx yietc zungv ba'gi yungh gouv nyei hmei. Yiem 1 Saa^mu^en 15 zaang 22 yiemc. Muangx Tin-Hungh nyei waac gauh longc jienv jiex fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, meih muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac zoux gauh longx jiex nyungc-nyungc. Yo^han yaac gorngv, mv baac se gorngv mbuo yiem njang hnangv Tin-Hungh yiem njang nor, mbuo ziouc laanh caux laanh jiu tong. Ninh nyei Dorn, Yesu, nyei nziaamv yaac nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, mbuo nyei yietc zungv zuiz. Yiem 1 Yo^han Sou 1 zaang 7 yiemc. Mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei waac nyei njang. Tin-Hungh nyei waac yaac oix goiv mbuo nyiemc ganh zoux faix, buatc ganh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Mbuo camv dauh maiv oix hnamv taux naaiv. Mv baac se gorngv mbuo laengz zipv yaac zoux horpc, mbuo oix zuqc buatc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv tengx mbuo saax nzengc yietc zungv zuiz. Mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh jiu tong. Weic naaiv mbuo oix buatc I^saa^laa^en Mienh muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv ih hnoi meih caux Tin-Hungh jiu tong, ih hnoi meih muangx Ziouv nyei waac bun cing Ziouv zoux gong yiem meih nyei maengc, meih ziouc duqv saax cing-nzengc daaih. Naaiv se da'yietv muangx Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic, mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zoux nyei se ninh mbuo yaac taaih Tin-Hungh. Fiev Cong-Mengh Waac nyei mienh gorngv, cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Cong-Mengh Waac 9 zaang 10 yiemc, cong-mengh nyei gorn se oix zuqc taaih Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix maaih cong-mengh nyei fai? Maaih cong-mengh nyei mienh oix zuqc taaih Ziouv. Maiv taaih Tin-Hungh nyei mienh maiv zeiz funx maaih cong-mengh nyei mienh. Maiv gunv meih kouv sou ndongc haaix hlang, maiv gunv meih doqc sou ndongc haaix hlang, maaih mbu'ziex norm ndau wuov zeiv biux mengh taux meih doqc ndongc haaix hlang, mv baac ei Ging-Sou mangc, ei Tin-Hungh mangc, meih se maiv zeiz maaih cong-mengh nyei mienh, se gorngv meih maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv taaih Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv lungh ndiev baamh gen maiv duqv doqc sou ndongc haaix hlang, maiv maaih haaix dauh bun zeiv meih, Mv baac se gorngv meih taaih Tin-Hungh nor, meih nyei maengc se benx dongh maaih cong-mengh nyei mienh, weic zuqc meih hiuv duqv lungh, hiuv duqv ndau, weic zuqc hiuv duqv meih nyei maengc, liuz meih duqv mbenc ziangx yiem tin-dorngh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev baamh gen kauv sou hlang nyei mv baac ndortv deic nyuoqc, maaih haaix nyungc jaax-zinh? Weic zuqc ninh mbuo maiv taaih Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Gorngv taux muangx waac nyei jauv, lengc jeiv nyei gorngv taux bieiv zeiv ndaangc. Naaic se Se^lupv^mbaa^mbel caux Yo^su^waa. Ih zanc jienv nyei se maaih Giduc mienh zoux bieiv. Maaih mienh laaix yinh, yinh guoqv, mengh dauh hlo nyei mienh, William Gladstone, gorngv, haaix nyungc biux mengh taux zoux hlo mienh taaih nyei mienh? Taux dau se dongh hiuv duqv 50 hnyangx nqa'haav hingv Tin-Hungh oix hnangv haaix nor zoux nyei mienh. Mbuo buatc hnangv zungv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv jiex mingh 50 buon Tin-Hungh oix zoux haaix nyungc. Mbuo za'gengh qiemx zuqc hiuv duqv Tin-Hungh, yaac bun Tin-Hungh dorh jauv mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, meih ni bun Tin-Hungh dorh meih nyei maengc fai? Jiex mingh mbuo mangc taux Tin-Hungh bun ei jienv douc nyei waac cuotv daaih zien nyei. Se gorngv ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac yaac taaih ninh, ziouc za'gengh duqv zipv ei jienv Tin-Hungh gorngv nyei. Hakv^gai 1 zaang 13 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei douc fienx mienh Hakv^gai douc Ziouv nyei waac mbuox baeqc fingx. Ziouv gorngv, Yie caux meih mbuo yiem. Ziouv gorngv, Yie caux meih mbuo yiem. Tin-Hungh gorngv, Yie caux meih mbuo yiem, naaiv se kuv waac zeiz nyei fai? Ziouv Yesu caux ninh nyei sai-gorx gorngv, Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Mbuo buatc ninh laengz, da'faanh ninh mbuo muangx longx, ninh ziouc caux ninh mbuo yiem. Weic naaiv, mienh muoz-doic aac, meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Naaiv se Ziouv Yesu laengz nyei ngaengc waac yiem Matv^taai Sou 28 zaang 19 mingh taux 20. Mbuox sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh ceix mienh, dorh mienh sienx Tin-Hungh, ceix jiu-baang, ceix sai-gorx. Liuz ninh laengz waac jangx jienv Yesu yietc liuz caux ninh mbuo yiem, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih maiv zoux haaix nyungc, ninh yaac maiv laengz caux meih yiem. Da'faanh meih muangx ninh, ninh laengz caux meih yiem. Naaic se Tin-Hungh ceix fuqv caux jiu tong nyei jauv. Meih maiv haih maaih haaix nyungc gauh longx naaic. Tin-Hungh laengz caux mbuo yiem se dongh mbuo laengz ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei mienh. Se gorngv meih laengz ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Ziouv oix laengz caux mbuo yiem. Zoux bieiv nyei mienh jorm hnyouv njiec buoz zoux. Yiem 14 yiemc jiez gorn, Ging-Sou gorngv, Hakv^gai 1 zaang 14 yiemc, Ziouv dongz zuqc Se^an^ti^en nyei dorn, Yu^ndaa nyei saengv-ziouv, Se^lupv^mbaa^mben caux Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn, Yo^su^waa, domh sai mienh nyei hnyouv, yaac dongz zuqc zuangx baeqc fingx nyei hnyouv. Ninh mbuo ziouc daaih ceix Nernh Jiex nyei Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv. Naaiv se jienv haic, mienh muoz-doic. Mbuo buatc guoqv nyei bieiv zeiv njiec buoz zoux. Se^lupv^mbaa^mben zoux hungh jaa gunv guoqv nyei bieiv zeiv, benx hungh diex nyei zeiv-fun. Se^an^ti^en nyei dorn ninh nyei mbuox maaih eix leiz gorngv daux gaux jouh Tin-Hungh. Yo^su^waa domh sai mienh benx Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn. Ye^ho^saa^ndakc benx domh sai mienh nyei ziangh hoc, Mbaa^mbi^lon daaih mborqv I^saa^laa^en Deic-Bung hnangv naaic. Yiem naaiv mbuo cingx daaih buatc hungh jaa gunv guoqv nyei mienh caux buoqc zaangc nyei bieiv zeiv aengx caux jienv baeqc fingx fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo jorm hnyouv njiec buoz zoux Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Yiem 15 yiemc, Ging-Sou gorngv, se yiem Ndaa^li^atv zoux hungh da'nyeic hnyangx 6 hlaax, 24 wuov hnoi jiez gorn. Naaiv se ndaangc Giduc cuotv seix 520 hnyangx, fai BC 520, 9 hlaax 24 wuov hnoi. Mv baac ndaangc Giduc cuotv seix 520 hnyangx, 9 hlaax saeng-yietv, Hakv^gai jiez gorn douc gorngv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc baeqc fingx ninh mbuo dau ninh gapv zunv nzoih daaih zoux, goix ndiangx yaac jiez gorn ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Nqa'haav nyei 14 hnoi Hakv^gai aengx douc gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo gunv bungx laangc, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo jiez gorn saeng-yietv jiez gorn, taux 24 wuov hnoi, Hakv^gai aengx douc gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox ninh mbuo gunv bungx laangc nyei fu-sux Tin-Hungh, gunv bungx laangc nyei faaux mbong goix ndiangx daaih zoux fai ceix Tin-Hungh nyei singx dinc, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo gunv bungx hnyouv bungx laangc zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh ganh oix bun Tin-Hungh nyei mienh daaih donv mbuo, mbuox mbuo hiuv gorngv gunv bungx laangc fu-sux Tin-Hungh, gunv bungx laangc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv kouv, maiv gunv aqc, weic zuqc Tin-Hungh oix caux mbuo yiem. Gunv bungx laangc bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, weic zuqc Tin-Hungh oix caux mbuo yiem. Mienh muoz-doic aac, meih ni bungx laangc fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Bungx laangc zoux Ziouv nyei gong fai? Bungx laangc bun Ziouv longc mbuo nyei maengc fai? Gunv bungx laangc, gunv njiec buoz bun Ziouv longc, a'hneiv fongc horc maengc, a'hneiv fongc horc ganh nyei maengc zinh nyaanh weic Ziouv nyei gong. Weic zuqc Tin-Hungh oix caux mbuo yiem, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Ei mbuo buatc Hakv^gai nyei sou nor, Hakv^gai benx mienh sung mienh. Ninh yaac haih liuc leiz longx ziex nyungc jauv. Ninh maiv ceng-hlo mauv baamh gen nyei ga'naaiv. Ninh caux jienv baeqc fingx siang-ceix jiez zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Baeqc fingx zoux gong, ninh orn ninh mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc kuinx jienv mienh ziouc haih zoux cuotv domh gong horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mienh yaac oix taaih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv buonv Hakv^gai Sou, longc Hakv^gai nyei maengc donv mbuo mouz laanh mienh, bun mbuo benx mienh sung mienh, liuc leiz ziex nyungc jauv, maiv ceng-hlo mauv baamh gen nyei ga'naaiv, weic fu-sux Ziouv nyei gong, ceix jiez Ziouv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, ceix jiez Ziouv nyei jiu-baang, orn hnyouv laanh, kuinx hnyouv laanh weic zoux Ziouv nyei domh gong, taaih Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Ging-Sou nyei waac dongz yie mbuo nyei hnyouv, nqamv yie mbuo nyei hnyouv, lingh wuonh fingv jiez daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, meih hnangv haaix nor longc Hakv^gai kuinx I^saa^laa^en baeqc fingx souv jiez sin daaih ceix Tin-Hungh nyei singx dinc. Fih hnangv nyei, tov meih nqamv yie mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv, dongz yie mbuo Iu-Mienh nyei maengc, dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo souv jiez sin daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, bungx laangc fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh oix caux yie mbuo yiem. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ziouv Yesu yaac laengz caux sai-gorx yiem. Weic naaiv, Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh zoux gong bun mouz laanh mienh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, bun ninh mbuo maiv gamh nziex weic zoux Ziouv nyei gong, bun ninh mbuo bungx laangc fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong weic zuqc Tin-Hungh laengz caux dongh yiem. Dor-ziec Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh maaih hnyouv a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'nyeic zaang jiez gorn mingh. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix porv mengh Ging-Sou oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv ndau wuov zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. hnyouv korv-lienh, oix jouv yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en-zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh tov hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc hingv maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en-zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh tov hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc hingv maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en-zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en-zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.